panjai kitai. Selamat betemu baru bala mayuh. Nya alai ke sekali tu aku datai baru ngamat ke jaku aku ka nampung ensera setangkai tu ba tusun ti ke 15 sekali tu. Bendar sida sempurai sa panda segatak belaban enggau munsuh ke nguji deka ngagai sida iya niki bukit ke tinggi nya tadi. Nyau enggau panjung-panjung kenu ku lekan sera munsuh tu tadi. Sida iya ngenjing bekerauh sida iya kena duju batu ke diketas bala sida sempurai lima igi sekali ngetas. Ni munyi panjung, ni munyi sabak menya, munyi nyawa nya munyi kangau sida madah kediri nya mati lalu ngerayap begiga ke pangan diri. Mayuh bala munsuh tadi nyau patah kaki, patah jari, pesalat mata semua sida nya kena teruju batu ke bebaring ari atas bukit ke diketas sida sempurai sapa enda segatak tadi. Ni pecah pala menya, pecah mata menya kena teruju batu ke baring ari atas. Mimit bendar sida iya agi idup lalu pulai datai da rumah diri empu mayuh mega sida nya bakal lalu enda tau mindah lalu mati dalam babas. Au da nya sida sempurai perlu nurun mumpung pala munsuh lalu munuh sida ke bakal sida kena dapat rari agi. Udah nya sida penyu pulai mai semua pala ke ulih nya tadi. Orang ke nerumah irau endar ati meda bala sempurai tu lalu ngagai pulai. Nya alai apai Keling lalu ngasuh orang ngabas sida iya. Ninga munyi nya tadi bala saja. Orang kedai rumah pan bala luak liman sida tunggul nugu belu jantau engkarung ridan sida pan lalu nyikap diri ngena ngepan ngena kayan ka mansang ngabas sida sempurai tu kalu enda datai. Pin bala jauh sida udah nijang ke rumah dia sida lalu betemu enggau bala sida sempurai ke pulai tu tadi. Kini ke kita da buat pia ku sempurai nanya sida iya. Deh kami tu ka ngamat kita da irau ati meda kita nyelu nadai pulai pia ku tunggu nugu. Anang buat ti kami udah ka. Peda kita utai ke ulih kami tu, pia ku Sempurai. Iya lalu ngengkah ke mak iya. Tak naka deka mai pala munsuh buat, ku iya. Lalu buat tulung aku mai mak aku tu nyelelak endar tu, pia ku iya. Nyadi sida bukai lalu minta silih ka. Mai ma mun tadi. Ukai enda kering kami tu buat tam tu ika lapar bendar amat bebunuh ngelaban munsuh. Nadai makai dua hari tu. Dini enda nyawa tu lapar penapat ngelemi tulang. Pia ku Sempurai bejaku. Oh nya meh sida perlu diganti sida bukai ngema antu pala nya tadi. Lebuh sida datai da pendai, sida perlu ngetu ka. Ninga nyawa sida tarichah ba pendai din tadi. Nembiak lalu nurun ari rumah. Meda nembiak bisi datai ari rumah dia Sempurai lalu bejaku. Oi, padah ke orang di rumah din, ku iya. Padah ke Keling, kami ti udah datai tu mai pala munsuh. Pia ku iya nganu nembiak tadi ngasuh begerah pulai ke rumah. Nama pulai meh bala nembiak nya tadi lalu madah ke Keling. Waya, waya, ku bala nembiak. Bisi sa Sempurai udah datai ba penai kitai dia. Pia ku bala nembiak. Bah, nama utai ulih sida ida? Pia ku Keling nanya. Akai rai, pia ku sida nyaut. Mayuh endar bala munsuh ulih sida. Pia ku bala nembiak ka. Ooh ti baka nya pia ku Keling uji padah ke magang semua indu kitai serumah tu. Asuh beradu sida iya lalu nurun. Ngambi pala iya ke dibai sa Sempurai nya. Pia ko Keling jaku. Nya nya meh bala sida ke biak lalu belanda niti rumah lalu tama ba tiap tiap pintu. Oi ibu, oi ibu, oi indai pia ko bala sida tu tadi Keling madah ke kita ngasuh kita beradu nurun ngagai penai laban ne ngambi pala iya ke ulih sida aya Sempurai. Pia ku jaku bala nembiak madah ngagai orang ke indu-indu tadi. Iya lalu beradu meh semua sida ke indu udah nya tadi. Udah digerah bala nembiak dasuh kelia nurun ngamat pala iya ke ulih sida sempurai pulai ngayau nya tadi. Nyelai alu beradu meh sida indu da tadi da pasuk sida ke indu kain kerebaya beria tampak manang pasuk kain bebuah mua manah nadai lapang. Da pasuk sida iya kain tating nyub kesering sanggit keliling mata wang lalu da simpul sanggul lepi sekali ujak da rembak sugu tinggi baka ngereja tiang pang. Dipasuk kerawai nyanggit kerigai rusuk marang. Udah nya lalu ditambit sida iya ga lampit kunchi belulang dipanggai ke sida iya pampai tikal tikal belepi dambi ke puak kaul sekali. Nyadi aya nawang gundai iya tu alu iya ngasuh ngulu ka indu bejalai sekali besundang niti rumah belagu ngena gendang. Udah nya baru serai nurun. Sida sempurai pan niki ga ari penai lalu betemu enggau bala orang ke ngembat sida di menalan ba tengah laman. Datai dia bala sempurai lalu nuang antu pala ke dibai sida lalu disambut bala orang ke indu enggau pua kumbu lalu disandik sida iya pulai ke rumah. Jalai bala sida lalu bejalai ngejang ke menalan lalu niki ke rumah lalu tinjak sida iya batang lenyut lenyang alai kijang lelak berumpak lalu tigong sida iya tuchong sanggung sinjang alai beruang ngiring anak. Udah nya sida iya lalu nyengkau lalau belalau ke nabau kebut-kebut betiang ke kendawang agi idup. Nya meh penyelai rumah sida dia tadi. Tangga digambar sawa benyut-benyut. Sida perlu bejalai ke nengah ruai panjai sehari tajai terebai lalu ngelayang. Rumah pandak enggau sida iya setak nyilup remang. Indu dara 33 iya ke baru berambau mansang. Indu balu 31 endang jarang iya ke bisi kurang. Indu dara ke pemanah iya anang ngira ngenjing baka ringgang sida iya tadi. Datai deruai enda ulih rintai kayu antu rumah panjai jarang ke nadai bilang lawang. Nya alai ke tu enda ulih tesa baka ke niap laja itung pematang. Tang tu nya tadi semina kena kitai. Manding ke pemanjai rumah sida Keling ke bejuluk Bujang Berani Kempang. Tu nya semina kena kitai ngenang pemanjai rumah sida pungga aka Bujang Puntang Medang. Nyadi pala nya tadi lalu dibai orang bejalai niti rumah udah chukup tiga kali besundang bejalai niti rumah pala nya lalu dengkah ke ba ruai Salaja lalu dengkah ke atas idas tak bulih setaun idas. Pemayuh pala iya ke ulih sida sempurai nya tadi. Nya alai bala mayuh kita ke mending ke ensera setangkai tu nya genteran ti ke-12 nya pus lalu kitai diatu mindah ngagai genteran ti ke-13. Tang kitai agi ba tusun ke 15. Nya alai lengka ka kitai jerita sida sempurai ke bulih pala naka nya laban ne pin usui sida ke begawai ke pala nya. Tang uhh nikal baru kitai ngagai jerita Bungai Ni seruai Bunga Setangkai. Ke betubuh bisi. Nya sereta udah makai buah mawang ke dibai laja nya tadi. Lalu nya mah mun ke nyawa seduai iya nyu berasai ka makai. Nyawa seduai iya tadi nyunda lembau nyu tedani mua berasai tampak seduai iya berasai gerai lalu pulai asai selama. Seduai iya nya tadi ngibun kandung seduai iya ti naka enggau ngelantang ati. Ati ke chukup andal chukup gaga meh. Bini Keling ga dulu udah nya bini Laja ga beranak. Nyadi bini Keling tiga bulan ga dulu iya tu tadi ari bini Laja. Udah nya baru bini Laja nya nangkan ke iya. Nitihka maya chukup kandung seduai nya tadi endur seduai beranak. Nyadi seduai beranak sama ngada ke anak lelaki baru pemadu iya mah pengaga ati apai seduai indai Keling. Lalu baka nya ga apai seduai indai Laja meda diri nya tadi bisi uchu dua-dua sama lelaki. Peda ila ku ake bejaku tu berani uchu ku tu ila murih kaya iya kemping padi. Pia nya tadi. Nyadi kemping padi tu deh ngagai kita kena entu nemu cherita iya iya tu menyadi keling mati lulus madi tuai iya. Nyadi menua kemping padi tu nitih ke pengingat. Lebih agi baka sida lemambang enggau orang ke tuai nemu pasal cherita lama nya tadi iya tu entara dunya uhh orang sebayan enggau dunya kitai ke agi idup tu. Dia endur kemping padi tu diau kenu ku leka cherita tauka ensera tuai. Nya alai apai Laja pan munyi nya ga bejaku. Tu berani uchu ku tu ila. Murih ke semua kaban aya iya, ku iya. Iya lalu rakah-rakah ketawa gaga nyambut uchu iya ti kedua nya tadi. Ketegal pengaga sida ke uchu diri nya tadi nya kebuah Apai Keling sereta Apai Laja lalu sama enda berasai mansut ke jaku ke munyi nya. Dia seruai iya tadi. Lalu ngaga ke nama uchu diri. Nyadi anak Keling nya digaga kaki iya nama Bujang Berani Kempang Besundang ke Bandang Mata Seligi. Bujang Lantang Keling Mandi Perenching Bunga Besi. Nya nama anak Keling digaga kaki iya dah. Uhh kita ninga ke agi ingat kita ke nama uhh akak tuai iya. Iya ke ngambi apai iya pulai ari sangkar besi yen tadi. Tang tu nya anak keling ti kedua. Iya nya Bujang Berani Kempang Besundang Ke Benang Mata Serigi, Bujang Lantang Keling Manah Mandi Perinching Bunga Besi. Nyadi anak Laja lalu digaga kaki iya nama Sumpit Tapang Belaja Ke Besi Pengukuk Kaki Kuta Beringkat. Belambang mata pedang belimbi berani tau silat. Nya ga nama anak Laja tu panjai sangkut lalu enggau enggau bisi ke gela tauka bisi ensumbar taja pa nya tadi baru ada. Nya alai nama iya nya tadi sumpit tapang belaja ke besi ngukuk ka kaki kuta beringkat. Belembang mata besi belimbi berani tau silat. Nyadi lebuh umur anak Keling pan nyau bulih empat bulan lalu anak Laja baru apus sebulan dia daki seduai bisi bejaku kitai pia ku apai Keling. Ba anak tuai Keling seduai Laja tak keruan ka ba kitai semua kitai sebilik. Tak nadai penyiru mimit da kerja. Nya alai kitai tu udah bisi ngelaung ka pengawa patut dikereja kitai enda dikereja kitai. Pia da ku apai Keling tu bejaku tadi. Nya meh laban ne orang kelia anang ke tu nyura panggau. Pengawa tuai ke bansa tu nya tadi lebih agi ngintu anak sereta udah da enda sigi mayuh endar utai nya. Diatu kitai ke nadai mayuh penumbuh. Ngintu anak kitai kada da. Iya nama utai ke dikelaung kitai enda dikereja. Pia ku indai Keling nanya laki iya. Eee ku apai Keling nyaut. Kitai enda ingat nganjung seruai nya mandi kai ke suba. Enda ingat kita pia ku iya nyaut indai Keling. Aku ku iya. Semadi nyau meda seduai ke datai dudi tu baru aku nya ingat ke penyalah diri. Pia ku Apai Keling. Oh amat ke nadai enda ba ensera kitai tu nya. Sida iya ngayung anak Keling ke tuai nya enggau anak Laja ke tuai nya mandi suba nya nadai ne pia. Nya utai ke dikingat ke Apai Keling tu tadi. Nya alai ke tu ti kita sama serubang penemu enggau aku, aku bisi endar ati. Ka nganjung seruai tu mandi. Enti enda ke seruai tu diberi mandi, nyau kedua kali kitai baka ke ngelengka ke jalai adat bansa diri empu. Pia ku iya bejaku. Ninga jaku Apai Keling munyi nya tadi, Apai Laja pun lalu nyaut ga. Manah endar meh runding nuan ti unggal, ku iya. Aku tu apin ninga nuan. Nadai runding datai ba utai ke munyi ngagai nuan nya. Semadi nuan nya nyebut baru aku nyu tingat ke iya. Pia ku Apai Laja. Nya alai ke tu ngambi ke jaku nya lalu nyemetak dinga nuan. Aku nadai bantah. Aku enda nyakal. Rindu ke ba aku tu ninga runding ninga penemu ke dipansut ke nuan nya pia ku Apai Laja. Aaa. Pia mah ku Apai Keling. Ti jaku kitai tu nya tadi udah selubang awak ka pengawa tu nya alu dep pajak ka kitai. Kala kitai serumah tu tadi entara ke lepa pengawa ke berat baka pengawa bumai. Kitai serumah pan bisi ditu memagang ke peda aku pia ku jaku Apai Keling bekenang ku utai nya enggau Apai Laja enggau sida sebilik. Jadi baka pengawa ngengkah kediri bumai pian ka kitai diatu pia ku Apai Laja. Baum ke tunga bumai da kitai tu lalu bedau ga tambah agi ke diatu nyin tadi asai iya lepa penemu aku apin deka nyebut pengawa bumai. Laban taun diatu nya agi memekang. Utai ke endang dichuan kitai ngelama tu baka bintang, bintang taun iya ke diketau ka kitai nya udah padam ga. Bintang taun baru apin ke bisi udah ayan. Pia ku Pai Laja laban kenyau ari kelia munya de nadai nadai kala ngengkah kediri bumai ba maya iya ke belepa bintang baka ke diatu. Laban bintang iya ke chuan teladan kitai ngengkah ke pengawa kitai ke bumai nya bedau da peda kitai. Nya alai kitai enggai nyadi tak ngereja pengawa nya enti enda belalau betenggau teladan bechuan ke bintang nya. Pia ku iya. Laban ku sida apai enti bintang ke taun nya udah ga tenggelam iya ke baru apin ga tumbuh. Nya dikumbai orang nya bulan kelelang. Nya alai ke tu nya ngena bendar pengawa nya dipajak ke diatu maya bulan ti kelelang tu. Pia ku iya. Pengawa tu ambi nuan dulu. Awak ke nuan nya nemu dulu enda digaga besai nya alai orang da ambi runding ke nadai sekali tu. Tu pengawa kitai sebilik kediri aja. Semina kitai nyingkau sida digeluang dia. Nya enda tau enda kena nyingkau kitai kena padah ka kitai. Kati ku runding kita mayuh. Kita serumah pia ku Apai Keling. Aku tak barang ku nuan. Nadai aku mayuh. Tak nitih aja ku saut Apai Laja. Ti dah munyi nya ku mai empuru meh bala kitai serumah lemai tu lagi pia ku Apai Keling bejaku enggau Apai Laja. Nya alai sereta udah badu makai lemai nya dia iya lalu beranchau tikai. Kemai ke iya tikai lingkuk bukir sengir mayuh berasuk. Nunda inya mendu dara lemuk indu orang dirayuk bulan mandang. Kemai ke iya tikai bebuah anyam kelinah ditelah indai abang. Enchau iya tikai perdani badas mati belilit kai tisi belanggah punggang. Nebantai ke iya baku mau ke leliau tampak mandang. Udah nya baru ngangau ke Sempurai ngasuh Sempurai tu begerah niti rumah mai orang empuru baum lemai nya. Nama deh udah ke ninga jaku nya tadi Sempurai perlu bejalai ka iya. Tak gegilik meh gamal Sempurai tadi baka tupung nekik ngelilik lubang. Jelas-jelas mega gamal Sempurai tadi baka manuk bangkas ngembing tunang. Baka selama mega iya alu roh-roh iya ngangau tadi nesau sida serumah. Ngasuh sida nya datai sampal ngagai ruai Apai Keling laban bisi utai dikejaku ke bisi utai dikerandau ke. Iya enda ngasuh orang betangguh enda tau enda angkat tekala nya pia ku iya. Laban kitai lemai tu bisi baum dibai sida apai buat kelia pia ku Sempurai bejalai nengah rumah. Udah nya orang sekali rumah nya perlu angkat sereta angkat semua. Nyau kelama sida udah uhh tembu berandau ngan pangan diri randau sengapa randau pia dia pungga lalu bejaku. Ti kitai tu udah datai semua ditu magang udah sampal bedau betinggal uhh tusui dia meh kebuah kitai tu ka. Baka enggau betesau lemai tu kitai serumah tu ke begempuru ditu pia ku punga tu bejaku ba mua mayuh dia. Au mega pia ku Pai Keling ti munyi nya ngetu dulu meh kitai bala mayuh tu bejaku lagi kita nampung randau kita bukai udah kitai nembu ka utai ke deka dikejaku dikerandau ka kitai tu. Aku. Nyau ka nusoi kebuah aku ke ngumbai kitai mai kitai begempuru ngagai ruai aku kitu. Pia ku iya bejaku. Nya alai orang mayuh parlu ngetu ke bejaku. Kami sebilik tu udah bisi kenang enggau diri sama diri. Udah dikenang nya aku mai meri anak keling seduai anak laja nya mandi ke ai. Kami sebilik rindu magang ke pengawa nya. Nya alai nya utai ke padah ke aku ngagai kitai serumah pasal pengawa nya. Pengawa tu enda besai. Kitai nadai madah ke orang rumah panjai bukai mayuh mansang kitu, pia ku iya. Udah nya sida serumah lalu sama nyaut. Kami tu tak nadai bantah tu enggau jaku nuan nya aya. Baka nuan ke deka ngereja nya kesatu nya endang adat, kedua nya endang datai ari pengaga ati nuan enggau semua kita sebilik. Pia ko jaku orang nyaut apai Keling tu. Udah nya baru pungga bejaku. Kitai serumah tu nya meh munyi jaku udah pansut magang jaku pansut ke. Tang ketu nya awak ke jaku nya dipanggai ke ngagai aya bujang tuai pia ku iya ga. Jalai nya meh laban aya bujang tuai tu nya sigi iya dasuh orang ngempung semua jaku penemu sida enti sida bisi bau. Au makan ti apia. Pia ku Ujang Tuai. Jaku kitai serumah tu nya endang udah dinga deh sebut kita magang rindu bendar ke ati aku nya tadi ninga jaku kita nya udah bejaku mansut ka penemu kita. Nya alai tu apai Keling rindu magang meh kitai mayuh tu enggau nuan. Menyadi pengawa nuan nya. Diatu nanya nuan ka aku kati ka pemesai pengawa tu ba ati nuan deh. Awak ka kitai serumah tu bela nemu ga pia ku aya bujang tuai. Dalam pengawa tu aku enda ngambi orang mayuh ku ati ku din. Tak la ka semina sida digelung nyin meh. Bai sama empuru kitu ka. Pia ku Apai Keling. Nyadi ke tu baka kitai serumah tak sama bela sepenemu uhh selubang penemu besai mit pengawa sama deka enggau ngereja iya. Pia ku iya tadi. Nya nya aya bujang tuai pan lalu ngeraup penemu nya tadi lalu madah ke sida serumah sama bela gaga setuju ke pengawa ke deka nganjung anak keling nya mandi. Nyadi sekali sekali tu mit meh pengawa tang dalam iya pia taja iya mit disebut semua ramu iya chukup ga baka perengka ke dikena Nganjung anak mit mandi ngelama tu meh. Pia ku Apai Keling bejaku. Semua atur pengawa enggau adat ne endang sigi nitih ke iya ke endang sigi selalu dikereja ari munya. Nya amat munyi ku nuan nyaya ku sida bukai bejaku. Utai kena tau enda iya kena enda iya kena tau enda chukup perengka enggau adat kitai nya enggau pengawa kitai nya mesti ka chukup mega. Pia kurang nyaut. Nya alai ke tu ku Apai Keling aku nanya kitai mayuh tu baru pia ku iya kitai amat ga suah udah ngereja pengawa iya ke bansa tu. Tang aku tak enda tentu berapa ingat ke nama macam perengka ke dikena lalu kati ku ripih pengawa ke dikereja kitai. Pia ku iya. Bah jaku magang mah bala kitai mayuh tu semua kitai serumah tu ke begempuru ditu dah. Anang enda mansut ke penemu diri madah ke utai ketemu kita. Pia ku Sempurai nimbal. Semua ke bisi penemu nya anang ngelalai ke anang napuk ke anang enggai mansut ke iya. Aku ukai enggai nyawa maya. Tang enda nemu nadai endar pengingat ku tu ba utai ke bansa nya. Utai bukai mayuh ke temu aku ti dasuh kita bunuh nibuh dasuh kita enti aku tu nya sigi pengawa aku. Nya nemu pa aku. Pia jaku Sempurai nyaut apai Keling nya tadi. Eh, ku Pungga ti tua tu. Endang ga nadai kala bisi penemu enti lebuh maya orang nanya ke utai. Munyi-munyi ke bisi ga penemu. Tang, nama nyau ditentu ke nyukai nyebut nyau nadai pansut enda temu agi. Pia ku Pungga bejaku. Ni ulih kelulu ka enti endang sigi ti nadai penemu ku Sempurai. Kitai enda tau tang ngemel-ngemel ku utai ngapa. Kitai mesti mansut ke isi penemu ga orang nanya kitai ka nuku ka penemu ke menyanai ke betul. Pia ku Sempurai nyaut Pungga. Ok tusun ke 15 tu ngetu naka tu kitai au. Sida tu nya da Panggau Libau tu agi benung baum berandau baka ni ko uhh jalai sida iya ngereja pengawa ka ngayung anak keling dua iku nya mandi kai. Ba tusun ke nangkan ke tu tusun ke uhh belas nyin alai kitai ninga ke ok jadi pengawa ke ngayung anak mit mandi tu tadi enda siti ari pengawa asal kitai Iban diatu. Enda aku ngumbai nadai laban aku bisi meda dengkah orang ba Facebook orang ke nganjung anak mandi. Da chara iya nyangkai udah jauh bebida ari iya ke endang asal iya dulu menya. Tang nama nganjung anak mandi tu endang agi bisi ba bansa kitai. Ok beserara dulu uhh ditu kitai ba tusun ti ke 15 tu. Lepa aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu. ngelambai deh. Oh tu bisi, kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.